Marambun ati bana lah ko. Ya, selamat datang kami ucapkan kabake nyo, Bang Zal Mampang, itu jo Pak Haji Indra Ciputat, Bang Eri Kasman, selamat datang, selamat baguru asal itu jo. Haji Adam. Wak Enda ka Haji Adam. Den agiah pitih bali dagiang, den buek den jo maco. Amuah den. Indak guno uda datang, baharok maaf di denai. Bialah denai iduik surang, pado balaki badan den marasai. Bia denai dah iduik surang, pado balaki denai marasai. Pak Haji Depi babaju sirah, sabana gagah nampak dek ambo. Parangai uda banyak bana, mangko denai bacando iko. Parangai uda banyak bana, mangko denai bacando iko. Pado denai maracun ati, elok marando sajo. Salaki iko dek mancari, untuak ka badan mati bo juo. Alah muak denai babini, elok waang marando sajo. Lah nan di ati sabananyo, kok iyo indak ka babini. Dek mancaliak rancak nan baitu, kabake engkau den maracun ati. Alah bia kami badendam, maracun ati ko lah juo. Bari maaf ambo dek abang, nan tampak anu ko hanyo akting sajo. Bari maaf ambo dek nan banyak, nan tampak anu ko akting sajo. Batanyo denai ka uda, sia itu bapecek-pecek. Itunyo nyo kawan uda, tadi siang mamintak nomor HP. Dimintak nomor HP, itu kawan samo badendam. Eta sukai nambek lah cameh, hanyo ka agiah ati den sayang. Eta sukai nambek lah cameh, indak ado nan lain ka parimbang. Alah bosan denai jo uda, Bos Depi ka gantinyo. Gagah Pak Haji babaju sirah, lain amuahnyo jo ambo. Tingga baiak alah ka resort, alah bosan dek cando iko. Katonyo ambo dapek manonton, marancak inyak pado nan iko. Katonyo ambo dapek manonton, marancak nan inyak pado nan iko. Ya, saudara jo anak mamamu, Bang Don jo kawan-kawan, salamaik datang, salamaik baguru asal jo. Ya, saketek pasan kabake panitia, dek tamu kito lah banyak nan tibo, mohon sajo bamurah hati untuak panggia bangku dunsanak kito, ya. Bang Don, salamaik datang jo Bang Don jo kawan-kawan. Lanjut. Yo, salamaik datang jo kanda ambo, dek lah lamo ndak batamu, Bang Peri Cikarang bana tasabuik namo. Salamaik datang, salamaik baguru asal jo. Iya, nagari ko keteknyo, batamu lo kami baliak siko, ya. Saketek pasan ka bakeh undang nan bagoyang. Dek kami baranam di siko dah, baa kok baduo dah bagianyo. Manimbang samo barek, maukua lah samo panjang. Dek udah tarang jo bicaro. Kok laki-laki, ayo nak padusi nyo jadi-jadi nyo. Ah, kalau laki-laki nak jadi tu tak mungkin lah. Kok padusi laki-laki nyo jadi-jadi. Ya. Semoga acara ini sukses dari awal sampai pagi, sampai terakhir. Ikolah dunsanak-dunsanak kito yang berado di Kota Jakarta, khususnyo di Kabupaten Bekasi. Ah, dengan mengucapkan banyak terima kasih, dengan luar biasa. Siapolah namo Uda, jalehkan bana kini. Paja lamo dek lamo bana, bajalan mancaliak manggigia-gigia. Paja lamo dek lamo bana, bajalan mancaliak manggigia. Iko kain nan dari batik, kain nan iyo sabana rancak. Iko Uda banamo Udin, Udin kenal adiak nan cantik. Ya, saketek pasan ka bakeh Eka. Eka, rami lah pasah dilipek kain, rami jo sampai di ari sanjo. Kok namo baliau sabananyo Bang Udin, sabana cocok laki Eka kalau neko. Lanjut. Tolong danga dek Uda Udin, bagoyang lah basamo-samo. Indak nampak jantan nan lain, kok manjadi denai jo nariko. Pak Haji Depi elok basalam, dek balapeh indak basuo. Pak Haji Depi elok basalam, Bos Depi caliak malam ko. Barulah taruih tangah malam, akan-akan ka inyo duo. Uda Udin tolong dangakan, bagoyanglah Uda ka muko. Kada Haji Depi dek batanyo, nan panjang si Sukuik sia namonyo. Dipandang-pandang dari siko, caro manjo urang nan lamo. Namo Uda lah Daudin, tukang sanduang Daudin pulo. Ado cari bini nan lain, kami cinan tampayang juo. Ado cari bini nan lain, kami cinan tampayang juo. Yalah, lah panjang pulo lagu nyo, Maracun Ati. Ka mah pulo lagu, kito lenong lai. Di bakeh jo kandak salanjuik dulu, kandak di Bang Hendra.